Acciraali ɗum goɗɗo. Ɗum wonaa wi'ugol ko fedde kaari en, maa laawol kaari en, maa kaari en jeyi ɗum. Julɗo fow no haani hebbingol juulugol e makko. Nafa juulugol e dow Annabiijo ngol, sallallahu alaihi wasallam, ko honɗum? Ko heɓugol yarluyee Allah, e heɓugol deeƴere ɓernde, e dikkugol ko wi'etee naafigaaku. Neɗɗo ɗuɗɗinoowo salaatu ala nabi, Allah ñawnday mo ɓernde nden, o dikkay naafigaaku. O heɓay kadi ko wi'etee qurbatun ila Allah, o ɓattoto Allah kadi. Sabu hadiis on ko wi'i, "Man salla alayya marratan, sallallahu alayhi biha ashara." Mo juuli e an laawol, Allah juula e makko laabi 10, sabu ko o juuli e an kon laawol. Ko honno faamirten ko honɗum woni salaatullaahi? Ko yurmeende makko, e hinnayee makko, e ɓannital makko. Kala mo Allah juuli e mum, ko ɗii ɗoo waɗanta mo, o yurminte, o yaafoto ma, o ɓannete e makko. Si Allah ɓannii ma e makko, kanko Allah, a waɗataa ko mettata mo haa ñande mayɗaa. Yo Allah ɓannu en e makko, kanko Allah subhanahu wa ta'ala. E haray ɓure ɗen no ton hiɗe ɗuuɗi, ɗum ɗoo ko min baabil muqaddima, ka salmingol on, wallahi, e Kundara ɗoo ko nokkuure ganndal. Wayra menen men hewtirtaa ɗoo fii wi'ugol no hollude ganndal, maa no arde fii jannugol, bal ko fii anndintingol. E tentinii non honɗum? Ziyaratul ikhwa, juuragol musiɓɓe mum ɓen, taa ko fillah, taa gooto okkor men buuɗi, taa gooto fanndo men, men karbira e otooji amen, maa men yoɓa paasi, men ara. Ko men ɗaɓɓi fop, ko yen yiidu weltondiranen, wonden seeɗa woogondiren, yurmeende neene gootoyaagal e diina, ɓisoo hakkundeeji meɗen. Ɗum pet. Ziyaratun fillahi wa lillah. Naa fii goɗɗum ngoo, wonaa fii teddungal, wonaa ɗaɓɓere goɗɗum, bal ko ɗaɓɓugol Allah hewtini men ka mooɗon ɗoo, walla e men toragol Allah, Allah e men heɓu mo kanko Allah e nder ɗum. E nde ñande ka juulirde meɗen ɗaa, en yewtuno yewtere fii du'a. Ko nden yewtere mi faalaa lannintinaade ko juutata. Anndi en yewtuno fii o du'a, du'a ko haala Aarabu. Pular ko wi'ata du'a ko gootel e konnguɗi tati. Ko torunde, maa toraare Allah, maa kalima arabiya on tigi hiɗen gollitira mo, hiɗen du'aade. Maa du'anee en. Wota non nanu, wota nanu pullo no inna wa meɗen yiɗi du'a wi'a wowlu ɗum e Pular. Pular, ɗaɓɓituɓe taariika ɓen tawi wonde Pular ko ɗemngal ɓattondirgal e Aarabu ɓuri kala haala. Fulɓe ɓen ko ɓattondirɓe e Islaamu ɓuri kala ajamiyankoojo. Kala mo wonaa Aarabu, Fulɓe ɓen no jeyaa e ɓurɓe ɓattondirde ɓen e diina Islaamu kan. Ɗon anndi enen taariika men si janngaama, fii men si weeɓitaama, ko wi'etee Islaamu kon ittaama ton, bugaama to, on anndi en heddortaako hollen goɗɗo. Si en ɓorii fii Lislaam on e men, ko mawɓe men yanganii diina, ko ɓe kurkanii diina, ko leñol men walli diina, ko diina ɓantori senngo ka meɗen, si ɗum ɗon ittaama e taariika men, ko honɗum heddorten? Ko kaari haawino kaari, nden ñande o waali o maayi. Lanɗo kan ton laamino, o jatti rewɓe yimɓe. Naa ɗin heddorten? Si a hollii ɗin goɗɗo, a surroto ka wirtoto? Ko wirtere. Ko ɗum waɗi en alaa e meɗen ko filloɗen, sinaa ko humondiri e diina kan, tawa yakunu jamalan lana, wonana en ŋari. Ngelike. E tefaama non tawaama, so on ndaarii hay ɗemngal Pular ngal, on taway hingal yuɓɓondiri e Aarabu on moƴƴa. Sabu Pullo alaa no wi'a malaa'ika sinaa honno? Malaa'ika. Pullo alaa no wi'a dow gaa sinaa honno? Asama. Aarabu wi'a sama, Pullo inna asama. Aarabu wi'a almalaa'ikatu, Pullo on inna malaa'ikanke. A faami? Alqur'aana, eɗen mari innde mum e Pular? En alaa, ko Alqur'aanaare nden. Islaamu, en alaa innde mum ka. Annabi, en alaa innde mum. Annabiyu, wi'en honno? Annabi. Makka, en alaa innde mum. Julde, julde, en alaa innde mum few. Sabu hiɗon anndi, bis salati yakunul mar'u musliman ka. Li annahu iza taraka sala kafara ijma'an. Neɗɗo ko wonirta julɗo ko sabu honɗum? Juulugol. Pular ngal inni, juuluɗo haa wi'a jaɓi diina on honno? Julɗo. Ha? Jaɓuɗo Islaamu o wi'e julɗo. Bi maana o juuli haa o jaɓi Islaamu. Ma o juuli haa Islaamu jaɓi mo. Ma o jaɓi juulugol, Allah jaɓi mo. Julɗo. Juuloowo. Ɗum no ɗuuɗi. Hay kalimaaji ka inɗe e yettooreeji, so ndaari wano ɓe no al-mu'addib, ka haala Arabu ko ne'oowo. Sagata pullo fow, si Allah yanñanii mo feere o jombi gila nden ñande, o jammitataake. Ko moodi kaari o wi'etee. O moodi ɗoo, ɓe inna on ko moodibbo yeɗɗuɗo non. Moodibbo ko Pular heltaa. Yani ko Aarabuure heltaa ko mu'addib. Mu'addibu, ne'oowo, o jonnaama ne'eteeɗo. Hiɗon anndi no jongalle ɗen feewiri woo, ko non ɓiɓɓe ɓen feewiri. Wano Arabeejo yimiri non, o wi'i, "إن كان رب البيت بالدف ضاربا، فلا تلومن الأطفال يوما على الرقص." Si jongalle kudii yimɓe, a tawi paykoy koy no ama, taa felu koy. Ko jongalle ɗen amini ɓe. Si a kudii an jongalle ɗen, ɓeynguure nden amay. Si a yeddii Alla, ɓeynguure nden feewataa. Si a jokkii diina, ɓe yi'ii ɗun e maaɗa, ɓe jokkay diina kan. Haray ko en ɓeydu wakkilaade e baŋŋe ko yewtunoɗen kon fii oo ɗoo du'a maa toragol Alla, wi'ɗen ko en hittin. Wota gooto taƴo. "إن دعاءكم ليستجاب ما لم تعجلوا." Du'aaji ɗin ɗi jaaboto fanni en heɲinaali Alla. Ko woni Alla jaɓataa ka du'a, ko toragol wi'a Alla piiɗo non. Mi iwataa ɗo non a jonna Alla, a neeɓay daraade. Sabu ko patron wonɗaa hollude haaju maaɗa, a waɗay needi, heɗitoɗaa mo kadi. A anndi hay si a naati ɗo e nder magasin patron jo toragol ɗo 5000 maa 10 000. Si a torike ko ya daro ɗo yurminkinoɗaa, ŋaaɲoɗaa ka feɗɗaa, haa nde patron gayni limude to o, o gayni calcul de e winndugol, wo ina haa hiɗon ɗon, nahi, o ina on ɓeytoray ɗo. Kono si ari a wi, "Walle lam heɓa ɗon 10 000." E hittine non yandi, min miɗo hawji goy. He, so on okkoray goɗɗo yawne nani, min mi jaɓanta on ɗum. On andi onon nawa yimɓe marɓe haqqil. O wi'a, "Awa wontanan ka yaasi to taw." Sa jaɓaari o nodda e jooni ɗiɗo e tato naɓooɓe, hara no yaawi sut. Ko ɗum waɗi Allah tabaaraka wa taala kala torotooɗo mo, o ardinay needi. Neediiji du'aa ɗin no woodi. Faalaaɗo toraade Allah, Allah jaabinana mo, ɓe wi'i neediiji ɗin hino woodi. Aranun ɗum na ya hawju. Annabi Muusa, alayhi salaatu wassalaam, giggol wongol ngol hakkunde Allah e Annabi Muusa, ko haa ɗon giggol ka. Tawi Allah wi'ay Muusa, Muusa wi'a naa. Muusa inna Allah, Allah wi'a naa. وكلم الله موسى تكليما. Ɓe yewtiday, giggol ko haa ɗo ka. Sabu takliima non ko tabaadulul kalaam. Allah yewtay Muusa, Muusa yewta Allah. Mo ɓe nana ko yawi kon jaɓa. Si tawi marɗo wa oo ɗoo valeur, wa ngal ɗoo teddungal, o wi'i Allah faabo lan, munciɗira Fir'awna e jawle mun e hoolaare mu'un, Allah wi'i mi waɗay. Muusa inni awa, miɗo heɗitii. Ko duuɓi jelu waɗi si ɗum waɗi? Duuɓi 40 si Allah wi'i, "لقد أجيبت دعوتكما فاستقيما." Allah wi'a, "Jooni non mi jaabinanii on toraade mon nden. Awa ñiiɓee non an e koto maaɗa Haaruuna." Sabu Banu Isra'iila no anndaa ko bandi. Si en ndaari ɗoo, en ɓannindiri ɗoo, gila Annabi Muusa tori Allah, Ibnu Abbas maaki ko duuɓi 40 si Allah wi'i, "ولقد أجيبت دعوتكما." Duuɓi 40. Giɗo Allah on no tori Allah, Allah no heɗini mo, himo habbiti, Allah jaabinaali, Allah jaabaaki taw. Moodi si ko enen en fiɗay Allah kaaƴe. Ko pullo wi'ata ko. Eɗen anndi ka élection ji ɗum waɗno, menen men heɓno problème ji sattuɗi Conakry 2010, wallahi. No woodi sukaaɓe, no min suka goo arno haa ka mi jannata ɗon Koza. O wi'i Oustaz Abdallah, o wi'no men ka khutba ɗo, toroɗen tun Allah, Allah faaboto en. Jooni non o yi'i ko Allah waɗi kon. Min ni accu wowla ko min mi waɗi kon, tertoɗaa ko Allah waɗi nani. O wi'i awa onon kadi on ɗaynii men. O wi'no Allah jaabinay. Mi maapi haa tawi henditagol ɓe welaa fii. Woɓɓe no ɗon ɗimmooɓe amen, Oustaz Abdourahmane, sukaaɓe goo yawno wi'i, "Oustaz, ko onon wi'unoo men yo men toro Allah. Men torike Allah, o jaɓaari, jooni ko hakkunde men woni, en regilay." Ɓen kadi jeejira feere haa ɓe faamondira. Yimɓe ɓen no sikkude Allah ko kurkaadu mu'un. Ko an woni kurkaadu Allah, ko an tagiraa fii yo a ɗaɓɓu Allah. Allah tagiraari ma fii yo o ɗaɓɓe kanko. A faami? Allah heɓu ma, o heɓaa ma, ɗum ɓeydataa mo, ɗum ɗuytataa mo. Si Allah faɗii ma, ɗum ɗuytataa mo. Si Allah heɓii ma, ɗum ɓeydataa mo. Wano hadiisul qudusi on wi'iri non, "لو أن أولكم وآخركم وجنكم وإنسكم اجتمعوا على أفجر، على قلب أتقى رجل منكم ما زاد ذلك من ملكي شيئا." Adiiɓe mon e sakkitiiɓe mon, jinna e yimɓe, fow si mooɓondirii e dow ɓernde neɗɗo ɓurɗo hulde Allah on, ka qalbi Abi Bakrin, wano ɓernde Seydina Abu Bakr no wi'irtee non ka firooji. Sabu ka mofte ɗoo heɓaaki ɓurɗo hulde Allah ɓaawo annabaajo on hewti Abu Bakr Siddiq. Ɗum sikke woo alaa, kanko woni أفضل الأمة بعد نبيها. Kanko ɓuri moƴƴude e mofte ɗen ɓaawo annabaajo on. Ko ɗum waɗi ɓee yimɓe naatuɓe e janngugol ko janngi woo haa janngiroyi hoynoygol sahaaba en, yo ɓe wakkilo kadi ɓe jannga haa ɓe annda diina kadi. Sabu ɓe woopii diina de. Ɓe woopii diina de. No tawruɗen Islaamu ka meɗen non, no Islaamu anndiraa non, e ko ɓen jannaa kon no woopondiri no serti. Si a yii wano jooni ɓe inni wano mawɗo pullo e sahaabaajo, goɗɗo karamokoojo no windi risala sudaneejo, ɓay o jangi taariha fulɓe ɓen, o wii wo fulɓe ɓen e sahaabaaɓe ɓen a innay siɓɓe. Fulɓe ɓen e sahaabaaɓe ɓen a innay siɓɓe. Hakkee ko sahaabaaɓe ɓen yiɗaa kon ka fulɓe ɓen. Aray tawa mawɗo no mari Bubakar, o wi'atta ɗon kadi Bubakar Siddiqi. O heɓa Umar, o wi'a Allah, sago an ko guluuje ɗiɗo ɓiɓɓe mi heɓayno mi innitira ɓe Umar. Kono ɓay mi anndaa si ɗum waɗay, oo ɗoo tun ko guluuje ɗiɗo Umar, ko ɗum woni Alfay Umar, ko ɗum wi'eten Alfa Umar. Guluuje ɗiɗo Umar. Ndaara nde deftere nde jannguɗen wi'eteende Muhayyab, Muhibi. Ko jannaɗen nder ton, kam sayyidin fiha manutun bi sayyidin wa hasbuka bis siddiqi tilwa Muhammadin wa bis sayyidil faruqi hasbi bihin qadin. Ndaara ɗum ɗo fof ko ɗum karamat e ashabi rasulillah. Ko ɗum ne'iraɗen sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum ne'iraɗen. Ko tagaɗen e dow muɗum, ko ne'iraɗen ko yiɗugol ɓee ɗoo sahaabaaɓe e teddingol ɓe. Wano Ibnu Mas'udu maakiri non, yiɗugol ɓe ko gomɗinal, añugol ɓe ko naafiqaaku, wikkagol ɓe, hoyna ɓe ko keeferaaku. Ɗum sikke woo alaa. Ɗum sikke woo alaa. Ko ɗum waɗi haray hannde yaasi on o hulɓinike. Kono anndi jom meere e jom goonga mo bee no waɗde campagne. Min fewndo mi janngayno Bible, révérend jo jannayno ɗo lan Bible on, nde mi annditingol konngol woo mi jalay. Ɓe na mo Reverend Fada Molin, ko italien jo. Ɗum ko Sierra Leone Bo, ka capital maɓɓe ɗimmal. Institut on no wi'ee Christ the King College. Ko ɗon mi janngi Bible 5 ans. Ɗum ko ala dawam, istimraran, miɗo janngude Bible, haa mi hendi certificat aran on e ɗimmo on e science biblique. Miɗo jogii ɗo nin ka oto nder ɗo Bible je tati. Ɓurɗe aalondirɗe ɗen tati, fii si pasteur yo yeddi ko mi holla mo. O ngelike. Bon, e révérend on o wi'anno ñande goo, o wi'i, "Hey ko an." O wi'i, "Reenoɗaa e julɓe ɓen de. Ɓe waawi convaincude goɗɗo fii yo ɓe fennu men menen, ɓe hetta goonga." Calculez ngol konngol moƴƴa. Keefeero wi'ɗo Alla ko tato. Ñande maama soro makko wowluno ngol konngol, a pew kammu ngun tetto. A pew leydi ndin ɓoro, a pew pelle ɗen ruuya. Takadu samawatu yatafattarna, wa tanshaqqu al-ardu, wa takhirru al-jibalu an da'aw lirrahmani waladan. Hakkee ko ɗum metti Alla, ko satti Alla, a pew kammuli ɗin taƴa. A pew leydi ndin seeko, a pew pelle ɗen ruuya mone, fii Alla wi'anaama ɓiɗɗo. O fiɓuɗo nden finde ɗon yeeto ma wonde reeno e julɓe ɓen. Anndi jom meere kadi no joganii advocation, ko ɗum waɗi oya porto français jo wi'ay, o wi'i, "Tout dogmatisme est un avocat à elle-même." Kala hoolaare nde goɗɗo hooli, haray kanko tigi o wonay avocat kon ko o hooli ɗon ka, o defanday ɗum. Tawi le ko ɗum Qur'aana wi'i en, "Wa kullu hizbin bima ladayhim farihun." Mo bee no weltori kun jogii kun. Kono diina kan, ko selli kon, ko ko ƴetta e Annabi e sahaaba en kon. Ko ɗum waɗi e ka